ago, about dying. And from what I understand, what he said was it's best to die now and get it over with, and then you can start living. So my question is, how would you go about that? ถามวันก่อนหลวงพ่อเทศเรื่องความตายมรณะของคนและเท่าที่คนนี้เข้าใจหลวงพ่อเทศว่าให้ตายเดี๋ยวนี้ดีกว่าตายที่หลังตายเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเราจะมีชีวิตที่จริงถ้าเข้าใจถูกแล้วจะทำยังไงถึงให้ตายเดี๋ยวนี้ได้ คำถามนี่ก็ไม่รู้มันเกิดมาจากที่ไหนเนาะไม่เคยหมดสักทีหนึ่งเนาะ He said he doesn't know where all the questions in people's minds come from. They just don't seem to have any source. They just seem to be endless. On other days he's come down here. He says, he feels a bit like a prisoner. He stays upstairs and then every once in a while we bring him down and interrogate him. ถ้ามันหมดคำสงสัยแล้วนั่นน่ะมันตาย He said when your questions and your doubts are really gone, that's what he means by dying. ตายอย่างแท้จริงเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว That's the real death. ดับ No more problems, no more difficulties when those have really come to an end. เราจะทำยังไงมันถึงจะหมดความสงสัยนั่นเป็นหน้าที่ของเราให้มันหมดความสงสัยทำยังไงมันจะหมดความสงสัยเมื่อหมดความสงสัยมันก็หมดปัญหามันก็ตายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตายพรุ่งนี้ตายนาทีนี้ไม่ต้องตายนาทีหน้า So how are we going to do it so that our questions, our doubts, and everything are all gone? He said, if you know how to do that, if you learn what you have to do for yourself, then you can really die. He said that's the real death. And you don't have to wait till tomorrow. You can do it right now. ยังเหลืออยู่ไหม Do you have any questions? มีคนอื่นกล้าทำไหม ใครล่ะ ไม่ทราบ ใครยังไม่ตายเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกเสียเดียว You said anyone here who hasn't died yet who wants to get born again and ask the question. He's brave enough, you say? คือถ้าไม่มีใครถามจะอธิบายอีกสักนิดเนาะ ครับได้ครับ มันว่างๆนะ อันนี้มันเป็นปัญหาอยู่ที่ตัวของเราอันที่เราคิดไม่ถึงคือเรามองข้ามมันไปบางทีก็มองไม่ถึงมันถึงไม่พบอันนี้มันวกเข้ามาถึงตนคำที่ว่าตนกับคำที่ว่ามิใช่ตนคนผู้ที่เห็นตนเขาเรียกว่านี่ผู้ที่เห็นตนไม่ใช่ตานี่มันเห็นตนอย่างนี้คือเห็นว่าตนนั่นน่ะมิใช่ตนนั่นเนี่ยเรียกว่าคนเห็นตนถ้าคนยังมีตนอยู่โดยธรรมดาได้ว่าไอ้ร่างกายนี่เป็นตนนั่นน่ะคือคนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เกิดตายเกิดดับอยู่เสมอถ้าเห็นว่าไอ้ตัวตนนี่มันไม่มีเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนั่นคือตนมันตายแล้วเหลือแต่อนัตตานั่นเหลืออยู่เดี๋ยวเกิดดับเป็นอนัตตาอย่างนั้นเรียกว่าทำให้มันตายเราไม่ค่อยได้ตายเพราะเราไม่มีตัวมีตนที่นี่เราไม่มีสุขมีทุกข์
คนมีสุขมีทุกข์ก็เพราะมีตัวมีตนอันนี้เราเห็นนอกตัวตนว่าเป็นอนัตตาไม่มีสัตว์มีบุคคลตัวตนเราเขาอยู่ที่นี่มันสงบหมดปัญหานะตายแล้ว He wants to continue to explain a bit more because it's an important question. We said the reason that this kind of question comes up and the reason that we have our problems in our lives is because we don't know how to die. And that's because we don't really look into the matter. We look over it. Somehow our vision goes way past what's actually essential. And looking for all kinds of things outside ourselves. And we have to look in to see our true self, our true nature. And if we look in to see what our true self, our true nature is, we see that our true self is no self. That there is no one, no thing that we can call ourselves in there. There's just this empty process of things changing, of good and bad, of pleasant and unpleasant arising and passing. Anyone who doesn't look in to see what their true self, their true nature is someone who's looked too far away. And when you do that, and you see in a clear way that there isn't anything there, there's just these changing elements, experience. That's what's called really dying. That's understanding leads to a sense of no one being there, so no one suffers and no one is happy. Things change, but the real death has taken place, and from that comes genuine freedom. Outside of the retreats, I encounter a great deal of laziness in myself, which is somewhat of a problem. I find myself, my meditations being very much surfacey. There doesn't seem to be the desire to penetrate. For very often I'll just roll over and go to sleep when I should get up in the morning. Not here, but when you're daily life. Usually, yeah. Nokสถานที่นี้ที่มาปฏิบัติเมื่อปฏิบัติที่บ้านบอกว่ารู้สึกขี้เกียจลุกตื่นตอนเช้าไม่ค่อยอยากตื่นนอนอีกดีกว่านั่งกรรมฐานก็นั่งอยู่เฉยไม่ค่อยได้ตั้งสติที่นี่พอทำได้แต่พอถึงบ้านขี้เกียจจะทำยังไงมันดื้อคนขี้ลือเหมือนโอ้โหHe said, I guess the best translation for that word is somebody who is thick or hard to train. What would you call it? Stubborn. Obstinate or stubborn. Like Paul. Like Paul. Excessively stubborn. อันนั้นจิตใจของเราไม่มีอำนาจจิตใจของเราไม่มีอำนาจมาที่นี่มันเห็นเพื่อนบ้างเห็นอาจารย์บ้างเห็นใครบ้างมันก็ตื่นขึ้นตั้งใจอำนาจเอาไปฝากไว้กับแจกบ้างไปฝากไว้กับเพื่อนบ้างถ้านอนตื่นสายไม่ทันก็อายเขาขี้เกียจแล้วก็จำเป็นก็ต้องเอาสังขารนี่ลูกไปเดินตื่นตากับเขางั้นเนี่ยอยู่ไปที่บ้านเนี่ยจิตใจเราหมดอำนาจตามใจของเราอย่างนั้นคืออยากจะตื่นก็ตื่นไม่ตื่นก็ได้ไม่มีใครว่านี่ลักษณะอย่างนั้นจิตใจไม่มีอำนาจพอ He said that the problem is that you don't have your enough power, enough personal power. Your mind, your heart doesn't have, and so you come here. He said, and it's easier because you have your friends sitting around, or you have teachers, you have something to inspire you. But really what you've done is you've given your power away to your friends or your teacher. They see you sleep late, you get embarrassed, so you get up. Or there's somebody who says something really inspiring, and you take a little power back from that. But the problem is that you don't have enough of your own power. Your mind is weak, doesn't have that kind of personal power. Do you understand that? Okay, so it just takes time to develop. เข้าใจไหมเข้าใจพอเข้าใจต้อง
และต้องทำยังไงถึงมีอำนาจให้มันเข้าใจชัดเจนให้มันมีอำนาจในตัวของมันไม่ต้องอาศัยคนอื่น He said it's very important that you understand that real power rests in yourself and that you shouldn't project it out or expect it from other people. That you have to understand very clearly that the source of power must come from within you, and that it does. ถามมันแบบขี้เกียจดีไหมถามมันเนี่ย Ask it. Ask yourself. The power. Is it good to be lazy? Is that all right? You want to do that some more? Talk to it. ถามมันอย่างนั้นเราขี้เกียจดีไหม Is that good? ถามอย่างนั้นเรื่อยจนกว่ามันไม่ดีมันก็จะขยันเองมันหรอกถ้าว่ามันไม่ตอบนะมันดื้อแต่ว่ามันเฉยมันไม่ตอบมันดื้อต้องฝึกให้มากอย่าให้มันกินข้าวสัก7-8 วันนี่ถ้ามันไม่ตอบ He said, yeah, you have to really examine it, look at it, and work with it. Ask it. He said, maybe if you starve it, you could fast for 6 or 7 days, see what it would say then. เนี่ยต้องเอาอย่างนั้นทรมานอย่างนั้นฝึก You really have to be willing to exert yourself, to press yourself. พระพุทธเจ้าฝึกบริษัทฝึกอย่างนั้นนายสารถีฝึกม้าก็ฝึกอย่างนั้นม้าตัวไหนที่มันดื้อมาให้กินหญ้าเลยม้าตัวไหนที่มันแข็งชั่วหน่อยก็ให้มันกินแต่น้อยอีกตัวหนึ่งมันดื้อไม่ให้กินเลยเอาใบไม้เอากิ่งไม้ตีใบกิ่งมันnormal state and he makes a comparison เรามีปัญญาเลี้ยงไหมเรามีอะไรจะให้คนเลี้ยงดูเรามีอะไรจ้างให้เขาเลี้ยงดูเราได้ไหมถ้าเรามีพอได้ให้ลูกเราเป็นสุข is to come to real freedom and that comes Another question that what is it that goes from what that Please. If you are involved in a lot of inner conflict and confusion in your life, how can you make the right decision about your life? Yes, I'm talking about your daily life. If you have to make decisions, how do you do that? How do you make decisions? เขาถามว่าอยู่ที่บ้านใจวุ่นวายฟุ้งซ่านมีความสงสัยมากที่เราต้องตัดสินใจไปทำอย่างนี้ไปทำอย่างนั้นตัดสินใจไม่เคยได้จะทำยังไงถึงตัดสินใจได้ง่ายๆ ทำไมเป็นคนห้ามไม่ให้ตัดใคร He says, who is it that's making you unable to make decisions? Who forbids you to make decisions? The confusion, the conflict. สงสัยนั่นเองความสงสัยในใจสงสัยนั่นคือใคร And who is that? I don't know. ไม่รู้ นั่นแหละตัวไม่รู้นะตัวสำคัญ That's just the problem. You don't know who you are really. That's what's important. อันนี้เราก็ต้องทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเราต้องคิดให้มันดีทำไมเราตัดไม่ได้ไอ้ความเพียรเรายังไม่ถึงมันกันกับเราเอาไม้มาสีไฟเห็นไหมสีไฟเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกไฟอยู่ที่นี่อยู่ที่ไม้สองซี่นี่สีกันเข้ากันไม่หยุดถ้าจะไฟเกิดขึ้นมานะเราคิดว่าไฟมันจะเกิดง่ายๆนะจากไม้สองซี่มันสีความร้อนยังไม่เกิดขี้เกียจแล้วนะหยุดไม่มีไฟไอ้ความเป็นจริงความร้อนยังไม่สมรุ่นมันก็ไฟยังไม่เกิดการตัดสินใจยังไม่ได้นี่คือไอ้การเพ่งยังไม่พอยังไม่สมควรพอจะตัดได้มันก็ยังตัดไม่ได้
อันนี้เพราะความเพียรพยายามไม่ถึงที่สุดมันแต่บุรุษที่เอาไฟเอาไม้มาสีไฟขี้เกียจมาก่อนคิดว่าไฟมันสีสักทีสองทีมันจะเกิดไม่ใช่จนในความร้อนมันสมรุนไฟมันถึงเกิดอันนี้ความเพียรยังไม่ถึงถ้าความเพียรถึงเมื่อไรมันก็ออกไม่มีใครบอกดอกเหมือนไฟซอดโคมคืนเห็นไหมใครบอกออกมาเงี้ยเพื่อนเลยบอกไหมตัวเองก็ยังไม่บอกธรรมชาติมันบอกเองไฟซอดเมื่อคืนนี้อย่างนั้นWell, he started by asking, why are we in such a state as this? And he compared it to rubbing a couple of sticks together to get fire. And you take the sticks and you rub them and nothing's happening. But somebody's told you that there's fire in the sticks. But you rub them for a little while and you don't see any fire. So, maybe you just give it up and think it's useless. But it's there, but you haven't done enough work yet. You haven't made enough friction and enough heat to get fire. But foolish people will just set the sticks down and think there's no fire there, just out of laziness or whatever. So that your own practice hasn't gotten there yet to that point where you can take care of things like this. But if you keep on working on it, then it can. If you don't let laziness get in the way, and it's like seeing the necessity for it, you'll do it. Like yesterday when I was unplugging the tape recorder, I grabbed the prong and I got a shock. He was watching and he said, "Oh, you got a shock?" I got a shock. He said, "Who told you to let go of it?" We didn't have to think about it or have anybody to tell you. It was just like natural that you did that, and you didn't stop to think or rationalize and say, "Well, it's too difficult to let go" or anything like that. Just let go of it. If you're paying attention, then just the way things are will be enough of a stimulus to make you practice and make fire. ไอ้พวกเรามันอยากจะไปกัดสรู้ใจในบ้านนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะพระพุทธเจ้ากัดสรู้ตรงไหนเนี่ยตัดอยู่ในป่าหรือตัดอยู่ในบ้านไม่ใช่ครับท่านเอาใจนี่ไปตรงไหนท่านไปนั่งอยู่ตรงไหนไหมอะไรเป็นเครื่องช่วยใจมีไหมนั่นแหละไม่ว่าเมืองไทยหรือเมืองชาวอเมริกาเนี่ยอยากกัดสรู้อยู่ในบ้านโยมเลยไม่อยากออกจากบ้าน He says part of the problem is that we want to get enlightened in our household life at home. He said sort of wanted to be comfortable. He said, "Paul, where did the Buddha get enlightened? Was he out in the forest or was he living in the household, the city?" Paul said he got enlightened in his heart. And Ajahn Chah replied, "True, but where was he sitting?" He said, "It's not just here in America, it's the same in Thailand. Everybody wants to have a nice, comfortable sort of householder existence and get enlightened at the same time." ใช่ไหมล่ะมันลำบากอย่างนี้แหละ Makes it difficult. มันลำบากอย่างนี้ to put those together. ก่อนจะมีครอบครัวก็นึกว่ามันสบายมันสุขมันสบายมันง่ายมันสะดวกเมื่อเขามีครอบครัวแล้วก็อยากไปปฏิบัติก็ยากเชือกผูกคอนี้ผูกขานี่ไว้ดึงไว้ไม่ให้ขาดก็มาเรียนพระอนุท่านอาจารย์จะทำกรรมฐานอยู่ในบ้านได้ไหมทำกรรมฐานในบ้านทำไมมันวุ่นวายมาทำกรรมฐานในสถานที่มันสบายได้หน่อยใช่ไหมนี่คือกฎของกรรมที่ทำอย่างนั้นในเวลานี้กฎนั้นมันเกิดอะไรว่ามันจำเป็นอย่างนั้นเพียงว่าทำดีมันดีทำชั่วมันชั่วอย่างนั้นใช่ไหมนี่คือกฎมาเรียน
เบื้องแรกก็ว่ามีครอบครัวมันก็สบายสบายนี่นึกว่าสบายนี่กดอันนั้นทำลงไปแล้วกดก็คือกรรมเนี่ยมาถึงบัดนี้มันเป็นเชือกผูกคอแล้วนี่ He said, we don't consider the consequences of our actions. We go out looking for pleasure, for satisfaction, so we think, gee, we'll have a family, we'll have this kind of household life, we'll make children, whatever it is. And then we come and we want to do meditation practice, and we're so engaged or caught up or so much responsibility in that it becomes difficult. And then we come to a teacher and we say, how do we get free after we've already tied ourselves down in a lot of different ways? He said, you tie yourself down, it's like you put chains on your ankles and your neck, different parts of your body. You chain yourself up and come and say, I want to get unchained. He said, it's really important that you begin to look at the law of cause and effect and see the consequences of the choices and the actions that you make in your life, that you learn about that you learn from that, so that you'll act in accord with that law, act in ways that lead you to genuine freedom. ใจไหมใครยังไม่มีอย่าให้มันมีนะถ้าใครมีแล้วพยายามให้มันดุดให้ได้ทนเอาต้องอดทน He said, therefore, he gives you a warning. He says, if you haven't made that choice, family and children and stuff, he said, be warned. Don't have to do that. He said, if you have it already, then you can work with that and learn how to become free situation. But pay attention to that. อย่าว่าหลวงพ่อห้ามนะตามใจอ่ะ He said, don't take it to say that I forbid it. Follow your own heart, but look at it. Just the last thing he said for people that already have families and children, that you must endure, be patiently, endure and persevere. Can you say a little bit more about pursuing Buddhism through the monastic path versus the way of life? Sure. You mean just... Yeah, I'm struggling with that. I want to hear like a little bit more. The essentialness of doing it from a monastic perspective. ถามเรื่องการปฏิบัตินี้ปฏิบัติด้วยบวชเป็นพระภิกษุหรือว่าอยู่เป็นคฤหัสถ์อยู่บ้านคนนี้ก็ยังไม่รู้ทางที่ดีจะทำยังไงดีถ้าบวชได้ก็บวชนั้นมันดีมันเอาคนเดียวมีอะไรจะเกาะมันไม่มีเชือกมันเชือกเส้นเดียวเท่านั้นนะแต่อยู่ในบ้านมันเชือกหลายเส้นHe said, if it's possible for you to ordain, if it's possible for you to renounce the household life to become a monk, that's really excellent. He said, then you only have maybe one rope or one chain on you. He said, instead of many that come from living a household life. ถ้าจะทำได้มันเป็นนักบวชนี่ดี If you can do it, if that's possible for you, then it's really wonderful. It's possible. ต้องส่งความสุขทิ้งส่งเพื่อนฝูงทิ้งส่งญาติพี่น้องทิ้งส่งทรัพย์สมบัติทิ้งหมด He said you have to take your happiness and throw it away. You have to take your friends, your relatives, your family, your wealth, your possessions. Drop all of that. Let go of absolutely everything. เดี๋ยวคนก็ตายเหลือแต่พระ He said, I understand that, right? He said, then the person dies in doing that, and all that's left is a monk. But the meaning of that monk is really somebody who's free. เหมือนนกตัวหนึ่งนะมีจงอยปากแล้วก็มีปีกแล้วก็มีขาบินไปเท่านั้นเอาไปหมดขาก็เอาไปปีกก็เอาไปปากก็เอาไปแต่ต้นไม้ตัวนี้ไปจิกกินผลไม้กินได้ก็ไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นไม่ห่วงต้นหลังอันนี้พวกเราต้องเอารถเข็นไปเริ่มไม่รู้อะไรไปมันยากถ้าเป็นพระเนี่ยมีปีกแล้วมีขาแล้วก็มีปากเท่านั้นกินต้นไม้หมากไม้ผลไม้ตัวนี้เรากับอิ่มเราก็ไปไม่ต้องห่วงนี้อย่างนี้มันง่ายอย่างนั้นเหมือนนก He said that way you can live like a bird. He said a bird has a beak and has its two wings and its feet, and that's all it has, and it's really free. It can go to a tree and partake of a fruit that's on that tree,
take the essence of that fruit and then fly off and go somewhere else. It has freedom. It can leave one tree behind and go to the next. It's unencumbered. He said, people here aren't like birds. They need big cars and trucks to carry all the things with them.มีอะไรอีกแล้วให้ครัวเหรอไหน I was wondering how just getting back to the death issue. I was wondering how do you stay truly open to the fact that you can die, physically die at any moment, and truly and sensitive to the fragility of the body without fear. ถามเรื่องมรณสติถ้าเราตั้งสติรู้ว่าเราจะตายทุกๆวินาทีตายได้เราจะทำยังไงถึงไม่เกิดความกลัวมากด้วยไม่ต้องทำอะไรเมื่อจิตเห็นอย่างนั้นจิตมันเปลี่ยนเองมันไม่ต้องไปแต่งมันเมื่อเห็นมันสติบ่อยๆนะมันเป็นสภาวะอันหนึ่งที่จะบังคับความหลงงมงายเราให้น้อยลงไปราคะน้อยลงไปโทสะน้อยลงไปน้อยไปจิตยิ่งก็ตั้งขึ้นถ้าเราพิจารณาบ่อยๆนะเราไม่ต้องไปแต่งอะไรมันจะเกิดเองมันนะไม่กลัวยิ่งกล้าไม่กลัว He said you don't have to make anything special happen. You just really have to reflect on that possibility, and you have to keep doing it. And as you do, without making any special thing of it or adding anything to it, he said gradually you'll see that it has a great power. And the power will be when you realize that any moment could be your last. The power will be that your desires, the things that you're caught up in will drop away. That your aversion and your hatred and all the kinds of petty things we get involved in will drop away. And deeper defilements will also weaken and drop away. And what will be left will be just a very strong sense of a unified mind in the present. And out of that, he said, instead of there being more fear, there really comes a fearlessness. When you realize that and you pay attention, you gradually make that part of your perception of the world of it, that you could die at any time. There comes a great strength, an enormous strength out of that. ไปพูดความตายเขาฟังเขาอยู่ในใจเห็นไหมล่ะพวกเราทั้งหมดทำงานกันนี่อย่างวันนี้พิจารณาความตายแล้วหรือยังแต่เช้าวันนี้มีไหมHe said, for her, he realized that the seeds were planted in speaking of the recollection of death, because after the meals where they were served, he was speaking to her that over the last few days. But he said, has anybody else done their work, their reflection today? Has anyone in this room considered today, even once, that today or sometime going to die? Today might be it, or someday will be your death. ใครได้คิดบ้างหรือเปล่าหรือวิ่งเฉยๆตอนเช้ามา Is there anybody who หรือนั่งเฉยๆวิ่งเฉยๆ today, or did you all sort of forget about it? Did you think of it? Sure, I thought of it, but to say I thought of it is somehow not to. It's like it's sort of my mind bounces off of it. I mean, I can't. I thought of it very, very bleedingly. It isn't even. It just comes as words, and I know that. Even though that I've had an experience in which it was very, very much true that I thought of today the fact that 10 years ago I was in a hospital and it could well be I wouldn't be here now. And yet even knowing that, even having had that experience, still I don't have the strength to hold on to them. วันนี้คิดอยู่แต่ว่าคิดมันไม่ลึกครับไม่เข้าเมื่อ10 ปีที่แล้วเข้าโรงพยาบาลป่วยมากจนจะตายทีนี้เรานึกถึงแต่ว่านึกมันไม่เข้ามันไม่ลึกไม่เข้าเลยครับวันหลังเอาใหม่นะนั่งอัดลมไม่ต้องหายใจนะมันจะเป็นยังไง Keep working with it as a practice. Sit down someday and sit there and hold your breath. Just stop, hold your breath for a while and see. You know, that's all you have to do is hold your breath. And you want to just wait a second. Work with it. ทำไมมันดื้อมันไม่อยากเห็นเนี่ย So
said, another stubborn one. Don't want to look. อะไรทุกอย่างก็พยายามบ่อยๆ Whatever you're taking as a practice, he says, really do it frequently. Work with it, and the more often you do it, then the fuller that becomes for you. The more it will work to transform you. ความร้อนยังไม่สมดุลไฟมันยังไม่เกิด He said that the rubbing the sticks together again. He said the fire is not yet getting hot. It's sort of not enough. ถ้าเราเห็นเช่นนี้เองเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะเอาเราไปประหารเนี่ยพรุ่งนี้ Tomorrow เราจะคิดเอง you'll be executed. What would you think? สมมติอย่างนั้น Suppose. ให้สมมติอย่างนั้น Sometimes I tell myself that, but it doesn't seem to help. I mean, I still. เขาเคยคิดอย่างนี้แต่ว่ามันยังไม่เข้ายังช่วยไม่ได้นี่ ไม่ช่วยไม่ได้ด้วย ที่นี่อย่าหันใจนะที่นี่นะอย่าหันใจ He said hanja is to turn around. No, not to breathe. If that's the case, then you really have to work with holding your breath. Holding your breath. ต้องทำบ่อยๆพี่นะบ่อยๆเดี๋ยวมันเห็น Really look into it frequently and it will come. You will see. อย่าเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็ต้องทำไป If you don't see it now, then work with it. เดินไปเห็นต้นไม้ตายเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน If you take that reflection, you walk around, you see plants are dying, trees are dying, and that reminds you of the fact that death is a part of life all around you. เห็นสัตว์มันตายเราก็เหมือนกันอย่างนั้น Animals, people. เห็นต้นหญ้ามันตายอย่างนั้น Grass that died. เห็นใบไม้มันร่วงเราก็เป็นอย่างนั้น Watch the leaves fall and realize, hey, อย่างนี้เดี๋ยวนี้มันก็เห็นเท่านั้นแหละ If you look for it, you'll see it. It's there. อันนี้เห็นต้นไม้ตายไปไม่เห็นเราตายเห็นแต่ต้นไม้มันตาย So now we just see the tree dies, the dead tree. Oh, it's just a dead tree. We don't make a connection. We see dead animals. Don't make a ก็เห็น connection. แต่สัตว์ตายเราไม่เห็นคนอื่นตายก็เห็นแต่คนอื่นตายเราไม่เห็น Even other people die. People we know. Just see other people die. มันหนามาก Really thick. เราก็ยังผ่านไปก่อน Sort of have to shave away. โคตรในมากมันหนา Please. Can you speak a little about the bad times coming? Bad times in the world. Yeah. คนนี้ถามเรื่องโลกนี้เห็นว่าโลกจะยิ่งชั่วแย่ปัญหายิ่งมากขึ้นและจะทำยังไงท่านอาจารย์ มีจริงไหมครับโลกนี้มันจะเสื่อมไปไหม โลกคืออะไรเขารู้ไหม He wants to know if you know what the world is. What is this world? ไม่รู้แน่ เดี๋ยวนี้โลกมันจะหมดไปแล้วนะโลโกท่านแปลว่าความมืดครับ He said the real meaning of the world is as the term as worldly is darkness. He said already. It's misunderstanding. It's not seeing. โลกจริงก็คืออารมณ์แล้วมันชุดออกไปได้ไหมแล้วคนตามอารมณ์มากทุกวันนี้หลงโลกเป็นโลกมืดไอ้ความคิดมากอารมณ์มากทุกวันนี้มันวุ่นโลโกท่านแปลว่าความมืดเราไม่รู้จักก็เห็นว่ามันจะมืดอะไรไฟฟ้ามันสว่างเหลือเกินเนี่ยอย่างนี้แล้วในไฟฟ้ามันสบายมันสว่างแต่ไฟฟ้ามันสว่างเมื่อใดใจคนยิ่งมืดเมื่อนั้นเห็นไหมทำอะไรก็ได้มันง่ายมืดมันหลงมืดไอ้สว่างข้างนอกคือมันสว่างของโลกไม่ใช่ปัญญายิ่งข้างนอกไฟฟ้าสว่างเมื่อไรน้ำดีเมื่อไรไฟสว่างเมื่อไรโลกก็ยิ่งมืดคือจิตใจคนนั้นยิ่งเจริญยิ่งเพลินตามความหลงของเราด้วยใจยิ่งมืดโลกเจริญขึ้นก็คือความมืดมันเจริญแต่ก่อนชาวอเมริกาเป็นงี้ไหมไอ้ความสะดวกข้างนอกไม่ปานนี้หรอกแต่คนยังค่อยๆสบายนะเดี๋ยวนี้ไฟมันสบายมันสะดวกรถเรือมันสะดวกมากเหลือเกินเดี๋ยวนี้คนเดินไปตามถนนมีแต่ล่างไปจิตใจไม่มีซะแล้ว
มันไปอยู่ตรงความสว่างมันเสื่อมแล้วเดี๋ยวนี้จะเริ่มเสื่อมแล้ว He said the real essence of the world is the mind, is the heart, and you have to see that what he means by the world is getting lost, getting intoxicated in the world, getting caught up in the senses and sight and sound and things and stuff out there. And all of that brings darkness. It's sort of the definition of the difficulty or darkness in the world, and that it's important to see that that's what's meant by the world deteriorating. He says there's no problems with the light in the world. There's plenty of light bulbs and plenty of electricity and plenty of physical energy in the world. It's really the energy of mind that gets caught in illusion and ignorance and darkness. He said it was probably different here in the past, in the U.S. even, wasn't it? He said probably in the old days it wasn't so comfortable with houses and electricity and telephones and things everywhere. But people were probably more awake, more sensitive, more aware, living in more simple conditions. He said now all things are developing. People travel around, you see people walk down the road. He said all there is the body. The mind isn't even alive, isn't awake, isn't really present, aware. The brighter the lights get, the darker our minds get. Talking about all progress in material development. The more that builds up, the smaller and the darker that we get, the brighter the electricity and all of the material development, the material wealth that we have. It just makes us more and more foolish. Would you recommend if we had the opportunity to spend time alone in meditation in the woods? คนนี้ถ้าเรามีโอกาสเข้าป่าคนเดียวไปอยู่ในป่าคนเดียวปฏิบัติกรรมฐานนี่จะดีไหมครับ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มีคนมีปัญญามันก็ดีคนโง่มันก็ไม่ดีแล้ว He said, for some it's good, for some it's not. There are good people and bad people. People who have wisdom can use it and it would be fine. And if you don't have wisdom, it would be a lot of trouble and a lot of difficulty. มันก็ขี้ไก่เนี่ยเอาขี้ไปทิ้งไว้ในป่าก็เหม็นอยู่ในป่าเอาไว้ในบ้านก็เหม็นอยู่ในบ้านมันเป็นขี้ไก่นี่ He said it's like chicken shit. If you scoop up some chicken shit and put it in the forest, it smells. If you put it in your house, it smells. It's characteristic.ฟังเส้นนี้หน่อยนะโลกที่เขาเรียกว่ามันมืดไม่มีอะไรจะเป็นอะไรหรอกเพราะปัญญาเราไม่มีนะไอ้คนเราทุกคนเนี่ยไอ้ความรู้อย่างทุกวันนี่สมัยก่อนไอ้ความรู้ไม่ถึงนี่ฝ่ายโลกบ้านเมืองเรียนเนี่ยมันรู้ไปถึงโน้นอะไรก็อะไรมันรู้กันหมดนะการเรียนเนาะความรู้มากไอ้ความรู้เนี่ยเหมือนกันกับมีดเล่มหนึ่งที่เอารับเนี่ยมันคมมากนะแต่ว่ามีดเล่มนั้นเราเอาเก็บไว้มีดเล่มนั้นมันมีทั้งคุณทั้งโทษถ้าคนมีปัญญาเอามีดเล่มนั้นไปใช้มีดก็คมคนก็มีปัญญาก็เอาไปใช้ทำประโยชน์ได้ดีมากถ้ามีดเล่มนั้นมันคมแต่คนไม่มีปัญญาก็ไปทำลายประเทศชาติไปทำลายความสุขไปทำลายความสามัคคีทุกอย่างได้ง่ายเพราะมีดมันคมความรู้ไปตั้งอยู่ในคนพาลเหมือนเอาสตราให้มือโจรความรู้ไปตั้งอยู่ในคนพาลคนร้ายคนพายคนชนพาลมีความรู้เหมือนเอาอาวุธให้เอามือใส่มือโจรมันยิงตะพืชฆ่าตะพืชนั้นไอ้ความรู้ตั้งอยู่ในใจของบัณฑิตอย่างบ้านเมืองประชาชนให้ราบรื่นอย่างนั้นความรู้ก็เหมือนกันทุกวันนี้คนมีแต่ความรู้อาศัยความรู้บูชาความรู้ไม่
ไม่ค่อยบูชาความดีหรือความถูกต้องมีความรู้จะต้องมีความดีได้มีความถูกต้องด้วยส่งเสริมมันก็ดีอันนี้มีความรู้อย่างชั้นใหญ่ที่สุดใหญ่มากอะไรเลยไหมอย่างนี้หมดสิบหายหมดแล้วนั่นนี่คือความรู้แต่ไม่มีความดี Speaking about how to understand further the question of darkness in the world, and he said that we have to understand knowledge. He said knowledge is like it has different functions. In some ways, as the world develops in knowledge, it can get darker in other ways. He brings an image. He says it's like having a knife which you sharpen till it's very, very sharp and you keep. He said depending how you use that knife, you can use it for good things or for bad things. You can use it to serve you and cut things that need to be cut. You can cut yourself or kill other people. He said you can give that knife to somebody, to people who are bandits or people who are in prison or something. It can be used as a weapon. Or you can give that knife, that knowledge to someone who is a wise person, who is someone who has understanding, and they can take it and use it for the development and harmony of community, of people living together, of the world. It's like to give it to a foolish person is like giving it to a bandit. And went on to say that the problem is that people in the world take knowledge alone as if it were something valuable. And they say, see how much knowledge I have, see how important I am, look at what I know, what I can control. He said, but they separate knowledge and they don't connect it with goodness, or they don't connect it with truth and that which is true. As long as knowledge isn't connected with what's true or with what's good, then it has the power to cause suffering, to create disharmony, to destroy things. Have to understand that. Besides Ajahn Chah's advice to the householder of enduring temptation, does he have anything to say in terms of trying to live as freely and in a non-attached way as possible within the form towards the spouse and children? ถามเรื่องชีวิตคฤหัสถ์ชาวบ้านอีกแล้วถามว่าที่หลวงพ่อเทศให้มีความอดทนความขันตินอกจากนั้นเราจะทำอะไรตอนอยู่ที่บ้านที่จะได้ปล่อยวางของคนให้ชีวิตที่ว่างจากกิเลสจะทำอย่างไรครับภายในชีวิตชาวบ้านชอบทำแต่ในบ้านนะเป็นคนในบ้านนั่นแหละคนในบ้าน He said people like to ask questions about the household life. คนอยู่ในบ้านเนี่ยก็เหมือนกันกับคนอยู่ในตารางอยากจะกระทำกรรมฐานเนาะกำลังนั่งก็นายเจ้าหน้าที่เขียนพักเดี๋ยวไปโน่น He said, but it's a little householders are like prisoners in a way. And they want to come and they want to meditate, and all of a sudden somebody comes along and they say, "Okay, stand up, move over there." There's always somebody in your life who's saying that you have to do this, get that done. ป่านนี้จึงเห็นโทษมันเนาะแต่ก่อนไม่ค่อยอยากจะเห็นโทษมันครับบัดนี้เห็นโทษมันเมื่อมองเห็นโทษมันเข้าไปลึกเลยนะยากไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะทำความดีอะไรจะให้มันปล่อยวางมันยากมันต้องคนขยันจริงๆมันต้องคนต่อสู้จริงๆคนขยันจริงๆปฏิบัติมันหลายอย่างแต่ก็อย่างไรก็ช่างมันเถอะไม่มีการปล่อยวางทางจิตก็พอที่ว่าไอ้การพูดของเราจะให้มันอย่าให้มันมีโทษการกระทำอย่าให้มันมีโทษก็พอเลยเป็นหลักมีศีล5ประการเป็นหลักก็พอแล้วเป็นแค่ว่าเรื่องสมาธินี่ก็เป็นบางครั้งบางคราวเวลาถ้าไอ้แจ้งก็เปิดสถานที่นี่ภาวนานี่ก็ลาเขาซะลาเขาขอบ้านเขาขอลาขอบ้านเขาวันนั้นสักพักหนึ่งออกจากนรกสักหน่อยก็พอแล้วดีแล้ว He said
he said you come here or whatever, and you experience being away from your responsibilities, and you experience some freedom, perhaps, and you start to see the effect, the karmic consequence of getting involved in the household life, the result of it, the disadvantages, the problems, the code. He said, so it's not so easy. You have to look at that. And then he said, the first thing, as he said before, is yes, you have to develop patience and endurance and strength in the situation. You really have to work with it in that way. And he said you have to work with